Funa tukulandireni ku Streams of Light. Uli ndine Elder Daniel. Tuwanga phunziro limene tofuna tonde kuti azitsogoleri akumapeto a Nthawi. Nkhani imeneyi imene yavuta, nkhani imene yamavuta akumapeto a Nthawi, nkhani ya azitsogoleri. Phunziro langu Nthawi timaona za Bible kuga yosatira, tiona phunziro lina la mphamvu limene titakhale tikuona awiri chifaniro cha Mulungu. So mu presentation yangu dusayi imene timaona za zinsinsi za Black Lives Matter, tinaona ndithu zinsinsi zawo kunena kuti nkhani yaikulu imene inavuta ndi George Floyd sinkhani imene imafotokozedwa, koma panali chinsinsi chimene amachipanga push nkhani inini. So mutaona video iyi ndiyo satira yake. Tikangotha itiyamba nokuona nkhani zina, so nokuti tiyamba vesa awiri chifaniro cha Mulungu. Chifaniro cha Mulungu ndi chani? Kena kutayamba kunena kuti munthu amene akuvutika ndi nkhani zimenezi kuti angapange bwanji, pali chithandizo, kodi Mulungu ali ndi masolution anji, kodi munthuyo angathandizike motani. So tikhale kuona zonsezo. Tinaona abstract imene mu zinsinsi za Black Lives Matter, so tupitiriza. So tinaona nawo tuno akhristu amene amalimbikitsa za LGBT, makamaka za magays, amene ati Genesis 18 ndi 19 Mulungu anangoononga anthu ajefa niyo samadana ndi homosexuality koma amadana ndi kugwiririra kumafuna apanga anthu maso. Nkhani inini po Leviticus 18:22 ndi 20 verse 13 nkhani inini ati amanena kuti kunali azimuna amene amapanga ngati anayi ngati mahule achimune. So amene ati ngakhale 1 Korinto chapter 6 verse 9 to 10, 1 Timotheo chapter 1 verse 10 panali mahule achimuna, komanso Roma 1 verse 26 amene amakamba za mahule achimuna. So tinaona nawo kuti nkhani inini pa Genesis chapter 18 ndi 19 mu zinsinsi za Black Lives Matter. Tinaona nkhani siona yayi. Tinaona Mulungu anaononga anthu chifukwa cha machimo umene amapanga. Mulungu amatenga tchimo kulekana ndiye. Tchimo imaononga. Munthu ukalekana ndi Mulungu umayamba kuonongeka wekha. Koma pali tchimo limene limaononga kotheratu, limene Mulungu amati nchonyasa, limene limafuna kufufutiratu chifaniro cha Mulungu mwandani mwa munthu, ndi tchimo la homosexuality, right? So tikhala tikuona arguments anthu amene akupitiriza amene tinatherapo. So tiwerenge 1 Timotheo chapter 3 verse 1 ndi 2 akutiuza za atsogoleri. Anena kuti mawuwa ali okhulupirika ngati munthu akhumba udindo wa woyang'anira ayifuna ntchito yabwino. So munthu amene afuna akhale mtsogoleri amakhala ndi woyang'anira. Verse 2 anati ndipo kuyenera woyang'anira akhale wopanda chilema, amuna mkazi mmodzi, ozisunga, odziretsa, olongosoka, wokonda kuchezera alendo, wokhoza kuphunzitsa. Munthu ukakhala mtsogoleri umafuna ukhale iwe utha kuphunzitsa, ukhale kuti iwe umatha kuphunzitsa, mwa Mulungu waziwa ziphunzitsa chilendo zingamabwera uzitha kuwapasa anthu advice. Pakhati muziko pachitika china chake uzitha kupereka ma advice abwino. So when Joel Austin anamufunsa kuti akulu nkhani ya homosexuality stand yanu ndi chani? Now Joel Austin amamuzowa ndi ma Pentecostal ambiri ndi otchuka. Tinaona mpingo wa Seventh Adventist, tinaona Lutheran, tinaona New Apostolic, tinaona Roman Catholic Church, tinaona SDA, tinaona mipingo ina amene inapangira nkhani ya homosexuality. Nkhani ikufika kwali. So windi Pentecostal nanapita pa show ya PS Morgan amafunsa ndemone zimene anayankhira. Anayatana mpanga interview mzaka za mbuyo mu ndawa amazampanga interview para dosazanga ndimuve zimene anayankhira. I suppose the obvious question is, we did that back in January. Has your position changed at all after that? Because it raised a lot of headlines, a lot of controversy. Since then, more states have endorsed same-sex marriage. It's becoming much less of a prohibitive kind of issue than it used to be. What's your view now? You know, Piers, it really never changes because mine's based out of the Scripture. That's what I believe, that the Scripture says, that homosexuality is a sin. So, you know, I believed it before and I still believe it now. Again, I would just reiterate what I said. I'm not mad at anybody. I don't dislike anybody. But, you know,
respecting my faith and believing, in what the Scripture says, that's the best way I can interpret it. But I mean, so Joel Austin anankaona kuti homosexuality ndi tchimo sindikususana ndi aliyense sindilimana ndi aliyense mmene Bible anene ndi mmene ndikukhulupirira. So Joel Austin amakhulupirira kuti homosexuality ndi yani ndi tchimo, right? shouldn't the Scripture be dragged kicking and screaming into the modern age? I mean, we were talking before the break about the issue about eye for an eye, tooth for a tooth. Not everything in the Scriptures really is, in my view, conducive to modern life. I mean, like everything else, doesn't it have to move with the times? And isn't it down again to people like you to interpret it in a way that evolves? I mean, you're known as a very progressive preacher. Sure. Well, we want to be progressive, but sometimes when I read it, I can't see how you would change that, just like you wouldn't, change some other main things, in the Scripture. I don't see how that, if you don't have a basis of truth, and that's what I base mine off of, the Scripture. Everybody else doesn't, and I don't fault them if they don't. But this is just the way I choose to live my life and what I teach based out of the Scripture. So I don't think, I think, personally, 200 years from now, the Scripture's still going to say that. So Joel Austin amamuzana kuti ine muonekati ndi mlaliki wa tsopano, muonekati ndinu wamakono osangosintha akavekesedwe ka nkhaniye bwanji kuipanga interpret imene dziko likuyendera. Ndi amati amweneneyo Bible ndimalire ngati ndi olidi yanga, ndipo lotusala ndi ezi zitadusa izakhala nene abe chiti chomwecho. Ndipo nali mlaliki wina uyu amati T.D. Jakes 2015 America inamba kufuna kupanga constitution kuti Supreme Court igamule kuti homosexuality ukwati uzivomerezedwa ku America. Ndi anthu anamfunsa T.D. Jakes ayankhulepo, ndi mumve zimene anayankhula Bishop amene wa T.D. Jakes. Well, it's been an interesting week. I'm sure you've heard of it. There's been a lot of things to hear about. A lot of things to hear about. But one of the things that I've been bombarded with is the Supreme Court making a decision about same-sex marriage. And everybody's been texting and tweeting and preachers calling me. What are you going to say? What are you going to say? What are you going to say? Send me your statement. I'm not really as concerned about this as a lot of people are. I'm really not as concerned about it. I think that we should not lose our mind over the world being the world and the church being the church. This is not a news flash. The world is going to be the world and the church is going to be the church. And you have to understand the difference. The Supreme Court is there to make a decision based on constitutional rights and legalities that fit all Americans. They are not debating Scripture. So yeah, manauda anthu anandifunsa zibusa amandifunsa munena chani tatapasani statement kuti nonkhani ikhala bwanji. Ndaura akuluakulu ineyo dziko lapansi ndikulida bwati ikhala chani dziko lapansi. Anthu akupanga za constitution zokhuzana chani constitution ndi maufulu anthu aku America pamene akukumana sakukambirana mamungu. So ineyo zimati akambezo ndibe nazo phindu. So T.D. Jakes mayankho ake ala ameneyo ndi muve zimene anayankhula zinandisangalatsanso. They're just not debating Scripture. I guarantee you that they weren't in there looking at Romans 1 and 1 Corinthians 6 and weighing it against the policies. We have bought into all of this rhetoric about America being a Christian nation. I like to say that America has a lot of Christians in it. But that doesn't necessarily mean that it's a Christian nation. This is not a theocratic form of government. It's a democratic form of government. And so you have to understand and just calm down and relax. But what we do need to watch is that our religious freedom is also respected and protected so that we don't have to get caught up in the winds of the world and go the way the world is going. Amen? So amanena kuti pamene akubwera anthu a Supreme Court kukambirana sakambirana za Roma chapter 1 imene masusa za homosexuality komanso 1 Corinthians chapter 6 imene makamba zatino ena mwa inu mapanga za homosexuality koma munasukidwa, right? So anapanga kuti mavesi awiri amene amafotokozeratu muveka bwino mosusana ndi anthu homosexuality, meaning to say Bishop T.D. Jakes mavesi okamba za nkhani amazo abwino ndi amene akuti no ngakhale dziko lapansi layike malamulo amenewa ndi kuteteza maufulu anthu amenewa. Tionesese fe omwe ngati Khristu tiziona tuno bomalo litetezenso maufulu andani athu, right? So mwanjinena titaonana kuti no ngati munana kalata
ma series ena chatena panga ambuyo tinaona kuti ma homosexuals mabwa ma church no mapanga force zibusa razakwa tisi busa akakanira kapena business kakana imapeza ri atsekedwa akipanga su mwanjitena mafula anthu ena akutetezera pamamba pa anthu ena, right? Iwe ndiwe mkhristu sukufuna kuti mubatize munthu amene ali homosexual athapanga su, so ufuna wakwatisa athapanga su kutenga court, right? So amangoyenera kuti ya muziona mbali zonse, right? So amene ati ngakhale America ili ndi akhristu si dziko la chikhristu, right? Chimozo mungamire kumalayi kuno so kumalayi tikudusa so muzimene America amadusa pa nthawi iyi. And so we need to watch that as we grapple with an ever-changing society, and our society is becoming more and more pluralistic. There is nothing to say that America will always, that Christianity will be the dominant religion in this country. I hope it will. I hope it will. It's up to us. It's up to us. But we have stopped witnessing. We stopped winning souls. Anybody who doesn't believe like we believe, we don't talk to them anymore. Anytime you segregate yourself, you isolate yourself, and you diminish yourself. Jesus said, go into all the world and preach the gospel to every living creature. And so amati vuronda kuti tasiya kulalika. Tasiya tikangona munthu sakhulupirira ngati ife basi timamutuluka. Sinofala nkhlaso naye nda amanora nkhani yakulu awa ile apo ndete ife tichite chimene Yesu anatiuza tipite dziko apa sindikalira kwa ndani kwa anthu ndikuti menuza anthu oti akhale ndani akhristu. So mfundo imene ina kundithandiza onatu no ufumu wa Yesu Khristu ngati mwakhala mukusatira channel imene ufumu wa Yesu Khristu uli ngati mwanyani mwa miyoyo yathu. Yesu Khristu akufunika kuti asinthe dziko lapansi, asinthe mitima ya anthu. Malamulo adziko lapansi atakungokakamiza anthu kuti azipanga khalidwe, azipanga behave mwantundu ina mwana sangathe kumusintha munthu khalidwe lake. So chimene afotokoza apa nangonati ndi chanzeru kwambiri. So we need to change as a church too. We need to start reaching out to all types of people and preaching to them and ministering to them and sharing our faith with them. I don't mean on Sunday morning. I mean in the mall. I mean in the grocery store. I mean while you're getting your hair done. It's time for you to be a real Christian. I mean a real Christian, and win people to Jesus Christ. And you can start in your own house. So Talk to me, somebody. You can start in your own house. Akusaluni kandi kuti kuna ulikose kulalika. Call me about that other stuff. People are saying to me, if you say something, it'll stop it. I say, am I God? The Supreme Court stopped because Bishop Jakes preached a message. Say something about it, Bishop. Let me tell you something. God is still in control. God is still in control. I said, I don't think they heard me. Let me try y'all. God is still in control. Man, God is still in control. Afuza ngakhale zisizi zilipo. Yes, Mulungu akukhala pampando wakachifumu ndipo zonse zili m'manja mwake. So tikana zonse zikuchitika chonchi tizindikana no Mulungu ali still pampando wakachifumu. God is still in control. Amen. So I just want to say that, and I want to move on. We know what the Word of God says. There's something that you need to understand as well. The Supreme Court makes its decisions based on the Constitution, debating the constitutionality of any particular issue. But I must warn you, God does not judge you by the Constitution. He judges you by the Word of God. So while the Supreme Court is looking at the Constitution, you better search the Scriptures, for in them you think that you have eternal life. Do you hear what I'm saying to you? This blessed old book is still good, baby. It's still right anyhow. Somebody say amen. So ababa amafuroza natno ngakhale dziko lapansi lingapange constitution ife tuzaweruzidwa ndi mawu akandani a Mulungu, right? So nkhani yaikulu apa ndinena kuti izizindikira mwakati amala kuti nkhani yaikulu ndinena kuti ifeyo zaweruzidwa ndi mawu. Dziko lapansi litakhala linolaika malamulo ndikumpasa munthu ufulu woti azitha kukwatira mwamuna zake ibe funana lilonse. Koma nganena kuti inuwe mungati munthu Mulungu wadati kudzakhala ndithu chiweruzo tonse zayima pamaso pa Mulungu ndi kuyankha pa zonse zimene zachitika munthu
So iyo ndi nkhani yoti tiziwe kunena kuti no tizayankha ndithu zonse zimene takhulupirira. So TD Jakes monga nthawi kudusa anazayankhulanso ndi Oprah anafunsanso nkhani zomwezi kuti kodi iwe uganiza bwanji pa nkhani ya homosexuality, ndipo yankha iye anati body is embraced in your church? Oh, absolutely. Yeah, absolutely. Because you know that you have been accused of saying that gay people would not be welcome. Oh, no, that's not true at all. It's not true. Well, the perception in our society today is that if you don't say you're for same-sex marriage, or if you say that homosexuality is a sin, that you're homophobic and you're against gay people. That's not true. I'm not called to give my opinion. I'm called as a pastor to give the scriptural position on it. Doesn't mean that I have to agree with you to love you. I don't dislike anybody. I love everybody. But does it mean you perceive that being gay as a sin? Do you think that being gay is a sin? So amufunsa akulu kuchechu kano anthu oti ni magay ndolandiridwa chifukwa atalika zimene ziyazo TD Jakes anthu anamba kunena akulu akunena tino mageza asabwe ku church, magay asamabwenda ati yayi magay ndolandiridwa. Just as I would say nditha unena chili ngati kuli munthu oti ndiwagay akuva uthenga ndimafuna kuonera to chinthu ichi kumayi kunoko maulalika ambiri amene ndakhala ndikuona munthu akakhala kukamba za ma homosexuality amene za gay kumakhala kunyoza ana anthuwo, right? Kumakhala kunyoza osati masewera zichazoena tono the only time timakambako za homosexuality ndi kunyoza basi. Ine zokuti kuli verse ya 1 Korinto chapter 6 imene imakamba za chipulumutso ena anu munali mchitidwe umenewu koma mwatani mwasukidwa ndithu mwasinthidwa. 1 Korinto 6 verse 9 ndi 10 ndi 11, right? Imafutukuza yonje mavesi amene sini manzi wachifukwa anthu amayankhula monyozera tunatuno munthu oti ali mchitidwe umenewu sangavenso bwino akhaleso kuti mchalichi. So Akorinto chapter 10 verse 4 imatoza funa tuno kususana ndi zinthu zonse zimene zikuza izo pamawu a Mulungu. Mwanjirena pamene tikulalika tifunika tisusiretu motheratu chinanso chimene inkasusana ndi mawu a Mulungu. Homosexuality ndi chinthu cholakwika ndipo ndi tchimo ndithu, right? Ndi chinthu choti tifunika tisusana nacho 100%. Koma tisamutaye munthuyo, timulandire munthuyo, koma tisuse tchimo lake. Ngalala okhulupirika alapa tchimo lake ndipo akhala ndithu olandiriranso pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Nkhani yako ndithu kubwera monga mmene tilili kwa Mulungu, koma tikabwera kwa Mulungu sitimakhalanso mmene tilili chifukwa Mulungu amatisintha, right? So TD Jakes akuyankha pano ati novuto ndionera kuti ukangolalika against homosexuality nthawi timaona mambandana ndi anthu Maria akuti ineyo sindili pano kuti ndi fotokoza ndikudana natiya ine ndikulalika mawu nkhani ndi tchimodi koma anthu ndolandira oti atani abwire ndithazavi mawu zomwe akuyankhula papa ndimuone anamfunsa kuti muna atano iyi ndi tchimo ndi amamfunsa ali anene kuti ndi tchimo, right? I think that sex between two people of the same sex is condemned in the scriptures. And as long as it is condemned in the scriptures, I don't get to say what I think. I get to say what the Bible says. You know, I'm not particularly political. I'm not particularly denominational. I'm not worried about any of that. I'm not anti-gay. I'm not anti-anything. I don't want to even be known by what I'm against. I want to be known by what I'm for. I'm for people bettering themselves, no matter who they are and where they are, doing all they can be to be all that they can be. You recently said this about African Americans. So TD Jakes pomfunsa kuti ndiye muganiza ndi tchimo ya ineyo ndikukhulupirira no Bible imasusana ndi mchitidwe wa homosexuality ndipo chifukwa chimene chocho ineyo sindili pano kuti no ndizinena kuti ndimaganiza chani mono ineyo ndili mbali ya Bible sizoti ndine wa anti-gay kususana ndi magay ayi ineyo sindifuna ndiziwike kuti no ndine munthu amene ndimasusana ndi anthu awo koma ineyo ndifuna ndiziwike kuti ndine munthu amene ndimagwirizana ndi chani ndi Bible. So nkhani imene ni nkhani imene inafuta kwambiri koma nopa kupita pa nthawi muzaka zapompano TD Jakes atamfunsanso pa nkhani imene imene anayankhira mosiyana kwambiri. A question coming in from Black 185 in our digital community said, do you think, I'm assuming, LGBT community and the Black church can coexist? So mukamvesesa nkhani ya LGBT ndi zinsisi za pepani zinsisi za Black Lives Matter. TD Jakes anapita pa Huffington HuffPost live na mafunsa akulu muganizana no ma homosexuals ndi nchechi yopangira lani ndi anthu akuda zitha kukhala pamodzi ndi amanati zitha kukhala. So pa nthawi
mene tokamba lero TDJX anavomereza kuti homosexuality si chimo, homosexuality ndi cholandirika, ndi chinthu cholandika maso a Mulungu. Mumve mene anayankhula. The LGBT community and the black church can coexist. Absolutely. Let me push that question, because that's sort of an obvious yes. Church ain't turning nobody away. How should the black church and LGBT community exist? I think it's going to be diverse from church to church. Every church has a different opinion on the issue, and every gay person is different. And I think that to speak the church, the black church or white church or any kind of church you want to call it, are all the same is totally not true. And all gay people are not the same. The types of relationships that are afforded are based on the types of people in each individual case. Yeah. And LGBTs of types and sorts have to find a household of worship that reflects what your views are and what you believe like anybody else. And the church should have the right to have its own convictions and values. If you don't like those convictions and values, you totally disagree with it, don't try to change my house, move into your own and establish that sort of thing and find somebody who gets what you get about faith. And trust me, I've talked to enough LGBT, they are not all the same. Oh, for sure. Any more than all Christians. So, TJX Blanca, we now don't know AI. Ma LGBT ndi black church atakulandiridwa ndiye yakuti nzolondola ndiye president amata how ndiye yakuti yayi ma LGBT zapeze mpingo amene ukuganiza mwangani ndani iwo chimodzimodzi ngati munthu ukakhala nawo kuti no iweyo ukukhulupirira ziphunzitso zina zake umayesa wapeze mpingo amene ukuphunzitsa ziphunzitso ziti zimenezozo so akuti no ma LGBT azipeza mipingo amene ukukhulupirira siyani LGBT ndamatati ma LGBT ndi osiyanasiyana chimodzimodzi mipingo ndiyotani ndiyosiyanasiyana. So timena fotokoza TDJX chimenecho so zatino wasinthiratu mene amaganizira kale Joel Austin anaka wakakemena bepompo omano TDJX wasintha pano banga support chitidwe menewo ndikusintha mene ankaganizira kale. No. But how do we, first of all, has your thinking evolved on this? Evolved and evolving. Evolved and evolving. Where were you and where are you? I think that mafusa tunode kaganizirano kana sintha kana sintha ndipo kaupitizwa urani kusintha sana avomerana na sintha mina organizira then move defense yake. Where I am is to better understand the church bought into the myth that this was a Christian nation. And once you get past that, which a lot of people are going to criticize me because they're still going to think it's a Christian nation, which is a whole different show. Mm-hmm. But once you begin to understand that democracy and that a republic actually is designed to be an overarching system to protect our unique nuances, then we no longer look for public policy to reflect biblical ethics. If we can divide, or what you would call separation of church and state, then we can dwell together more effectively. Because atheists, agnostics, Jews, all types of people, Muslims pay into the government then cannot reflect one particular view over another just because we are the dominant group of religious people in the country, because those numbers are changing every day. We need a neutralized government that protects our right to disagree with one another and agree with one another. Mm-hmm. So TJX afuta no funde yake mwiji anena kuti dziko la America si dziko la Chikristo susabe koma kunena kuti ngakhale zili choncho mipingo yonse ka Islamu Ayuda ndani onse amalipira tax na msonkho boma ndi boma lipange zonena kuti no azikhala mamwe amene ateteza aliyense maso kuteteza aliyense atatha kususana ndi kuyankhulana ndi wina ndi nzake popanda kuti winayo lakulida. That covers what happens outside the church. Right. Inside the church, has your thinking biblically, scripturally, hermeneutically shifted at all? Ndakufusa kuti no izo nza dziko lapansi kono Bible mwasintha kamvekesede kanu temuve mene atankhire. The reason I ask that is because I talk to a lot of ministers now, and there was that big conference out in South Africa in the last couple of weeks where people from all over the world were there, and this is one of the issues that came up along with race and other things. And one of the questions was, is there a way to approach Christian tradition, Christian scripture, in light of a new understanding of LGBT? For example, 18th century, there might have been a particular understanding of what slavery meant in relation to Paul, in relation to the New Testament, etc. That has shifted to the point that it is socially accepted that irrespective of what text says, literally, we don't support slavery as a body, right? And even though it varies church, most churches don't support slavery. Right. Might be a few out there that do. We don't get invited to those. But similarly, there's room for that same kind of shift.
I think that shift has to go on behind the closed doors of the church, because I think in the mainstream America, anybody who doesn't agree with you, we have a derogatory name to call you. And I think it oversimplifies the complexity of text. The fact that you have fidelity to the scriptures. Okay, so presenter anapereka mfundo ina yonera kuti matext amene tingamvesesa mwanjira imodzi titha kuasintha sutazivekaso mwanjira ina. Okay, so apereka chisanzo chokuti no Paul mu 18th century panali nkhani ya ma-slaves. Ndakunena kuti no Paulo anena kuti no slave kapena kapolo abwererenso kwa ndani kwa master ake. Ndaona kuti no ngakhale nthawi ya slavery azungu amagwiritsa ntchito mavesi amene akupanga perpetuate slavery. Anena kuti no anthu onse amene ali akapolo athawa inali lamulo la boma kuti no azabweza kwa eni yake, pali Bible imene yachoncho, right? So akuti pano pa mavesi amene ngakhala amayankhula choncho ife silimawakhulupirira. Mwanjira ena sinanga silver inati anthu anasiya kukhulupirira silver ndito ngakhale vesi ikukamba choncho moveka bwino silimayikhulupirira nditi nasintha. Ndapena tino ngakhale sonkhani za homosexualities silingapeze njira ino tete zipange approach kuti anthu amene watizalandira mukuona mmene akubwerera nkhani argument. So palika article kabwino analemba Iron Mead, historical novelist, analemba and then Apostle Paul sent back a slave to his master. So katayi ndi buku la Philemon, right? Paulo analemba kalata kwa Philemon amene anali mkhristu mnzake, right? So Philemon yo anali ndi kapolo wake zinakana Onesimus. Ndi Paulo amazi wausa awiri. Onesimus anazatembenuka ali ndani? Ali ndi Paulo, right? So in nthawi Bible imene anthu amakhalabe ndi ma slaves kapena amakhala ndi akapolo pa nthawi imeneyo ndi mumveno tisanawerenge ndimafuna tione chinthu china chake. Kodi Paulo anambwezeranji Onesimus amene anali kapolo wandani Philemon? Kodi iye amabwesa chiphunziro tono ma slaves azibwera kwa anthu awo? Pati TJX imene wafotoza za no mavesi akamawerengedwa, right? Anthu amapanga promote slavery, amagwisa ntchito mavesi amene kwaonosa slavery. Maonopo ngakhale vesi imanena choncho silimayigwisa ntchito. Mwanjira ina amafuna kukhala ngati no ngakhale Bible imasiyana ndi LGBT, right? Mavesi amene kuti tamawerenga koma osawatani osagwira ntchito kapena kwagwisa ntchito kwamveka sa mwanjira ina monga ngati zinthu chikira panopo, right? So then mafuna tiwerenge Deuteronomy 23 verse 15, lamulo la akapolo othawa ndikuti yani musamapereke kwa mbuye wake kapolo wopulumuka kwa mbuye wake kuthawira kwa inu. Mwaona menepe? So ngati zili zoona nati no Paulo amanena kuti akapolo abwirire kwa mbuye awo, ndoti Paulo amasusanaso ndi kavekesedwe kamalemba kanthawi kameneko. So kapolo akakhala kuzuzidwa wathawa wapita kwa inuyo mwina wabwera ku Israeli, simumafunika mumutani mubweze. Mwaona menepe? Now uwerenga kalata ya Philemon pali zinthu ngapo zimene ndikufunika tizivesese. Tiyamba kuwerenga Philemon chapter 1 verse 8 mpaka 12. Ana tuno momwemo ndingakhale ndili nako kulimbika mtima kwaukulu Khristu kukulamulira chimene chiyenera. So Paulo akukamba za chimene chiyenera kuchitika, right? Paulo pa nthawi imene akulemba kalata kwa Philemon amene anali ngati master wandani wa Onesimus, ndi akumuwuza kuti ndikufuna ndikufunse nini kwa chinthu chimene chichoyenerera, right? Mwanjira ina Paulo akufuna apange chinthu choyenerera chimene chili chanu. Verse 9, koma makamaka ndidandaulira mwachikondi pokhala otere Paulo kalamba ndipo tsopano wandendenso wa Khristu Yesu. So Paulo akunena tino pachifukwa chachani chachikondi ndikufuna ndikufunseni china chake. So akumulembera anzake amene Philemon kuti no pali ndithu nkhani yomwe ili yoyenerera, pali nkhani imene ikukhuza sochani chikondi akudandaulira. So Paulo akulemba kalata ku prison kumudandaulira ndani Philemon. Verse 10 anati no ndikudandaulira chifukwa cha mwana wanga amene ndambala ndende Onesimus. So Paulo akumuwuza Philemon na kuti no umuonese chifundo ndani Onesimus. Mwanjira ina kumbalako akuthandiza nawo kuti no Onesimo atangokumana ndi Paulo anaza khala mkhristu. Pa nthawi imene Onesimo anali ndi Philemon sanali mkhristu. Moti pa nthawi imene Onesimo wakumana ndi Paulo muutumiki wake Onesimo asandikwa chani mkhristu. Ndipo chifukwa kuti Onesimo ni mkhristu, Philemonso ni mkhristu amene Paulo amamuziwa. Paulo akumuimbira kalata ndani
Philemon kuti no akulu pachina ndifuna ndikupemphe choyenera ndikufuna mumvesese. So akhristu atatu Paulo, Philemon, Onesimo. 10 verse 11 akuti yani aonatuno amene kale sanakupindulira koma tsopano watipindulira bwino iwe ndine. So Paulo anaona kuti no Onesimo sanakupindulire nino mwanjilana panali chinaye chimene Onesimo anapanga kwa Philemon cholakwika chimene sichinaye chopindula kwa ndani kwa mbuye wake Philemon, right? Ndakunena kuti komano panopa mkulu ameneyo Onesimo ndi wopindula kwambiri kwa Paulo komanso kwa ndani kwa uyo. Ifatino mkulu uyu ndi Mkhristu amachitanso zinthu zambiri zogwirizana ndi ndani ndi Paulo. Verse 12 atano amene ndiye mweyo ndakubwezera iwe ndiye mtima weniweni wa ine, right? So Paulo anati akulu ndikumbweza Onesimo kwa ndani kwa ine. So Paulo akuntumiza Onesimo kwa Philemon mungati ndani mungati Mkhristu sopano pa nthawi imene Onesimo ali chani ali Mkhristu. Tipitirize tione umenepa ndati no ameneyo ndikadafuna ine kumsunga akhale nane kuti m'malo mwake akanditumikire ine ndende za uthenga abwino. So tionana kuti no mkulu ameneyu Paulo akupitiriza. Paulo akamba zono mkulu ndakamusunga ineyo fanira to akunditumikira kwambiri makamaka pa nthawi imene ndili kuno ku prison ndine machete. Sero no Paulo zaka zambiri nthawi yayitali anakhala pa house arrest ndiye anthu amatha kubwera kumpeza ndi zina zotero komano Onesimo ndi amene amatumikira kwambiri ndani amatumikira kwambiri Paulo. Verse 4 koma opanda kudziwa mtima wako sindinafuna kuchita kanthu kuti ubwino wako usakhale monga mukakamiza kumato mwa ufulu. So Paulo ati sinofuna kuchita kanthu mupanda kuufunsa ninu, right? So akuntumiza Onesimo kwa Philemon. 15 ariyan pakuti kapena anasiyenitsidwa ndiwe kanthawi chifukwa yachi ndi kuti udzakhala naye nthawi zonse. 16 osatinso monga kapolo koma oposa kapolo m'bale okondedwa makamaka ndi ine koma kuposa nanga ndiwe nthupi ndiponso mwa Ambuye. So pamene Paulo akuntumiza Onesimo kwa Philemon akuti sakumbwezanso monga ngati yani kapolo. Chifukwa yani Paulo akuti sindikumbwezanso ngati kapolo ifana maza Deuteronomy 25:15 kuti musamapereke kwa mbuye wake kapolo opulumuka kwa mbuye wake kuthawira kwa ine. So Paulo sakumbwezanso Onesimo kwa Philemon ngati kapolo koma kumbweza monga ngati m'bale otano okondedwa akhalanso m'bale bwanji fatino Onesimo ndi Mkhristu Philemon ndiso ndani ndi Mkhristu. So Paulo amafuna anthu ayanjaneso panali cholakwika chimene Onesimo anapanga ndi Paulo amafuna abale awiriwa ayanjaneso mchikondi, right? 17 ngati tsono ndiye saoyanjana nawe umulandire iye monga ine mwine. So Paulo akufotokozabe chifukwa chake akutumiza ndani Onesimo. So mavesi awa makizina ntchito mwaona Paulo abwezesa ndani kapolo anthu amagwisa ntchito awa azungu makamaka kuti azipitiriza khalidwe lawo lewe asamunda kumaba anthu akuda kuno ndimakagwisa kunja. So mavesiwa sakupanga promote slavery mwanthunyali wonse tikawerenga onse bwinobwino, right? And panopa kavekesikira mavesika, right? Pa nthawi imene Paulo amalemba kanaka bwinobwino mwachifukwa cha slavery anthu amagwisa ntchito mavesi amulapika koma pamene slavery inatha anthu anavesesanso mawu amene amavekera nthawi yachani ya Paulo, right? So silinganali yayi vesi tona ndimevesa chonchi panopa tasintha ndiye titengenso mavesi a homosexuality atani tasintha ayi vuto si mavesi avuto ndani vuto ndi anthu. So defense ya TDJX pa nkhani ya homosexuality tuno mavesi atha kusintha kavesi lake sionayi. Philemon 1 verse 18 19-20 ariyan koma ngati anakulakwira kanthu kapena wakongola kanthu ndiwerengereni kameneko. So Paulo akuti akulu ngati anakulakwirani anakongola kanthu anathanda matatu ine mundiwerengere nditayipere ndani ineyo. So Paulo amafuna anthu angu gwirizanaso, right? 19 ine Paulo ndichilemba ndi dzanja langa ndichibwezera ine kuti ndisanene nawe kuti iwe ndiwe mangawa anga. 20 inde m'bale ndikondwera nawe mwa Ambuye usisimutse mtima wanga mwa Khristu. So Paulo amafuna kuti anthu abale awiri atani ayanjane
right? So tikaona bwino tona nawo tino TD Jakes panopa zomwe amalalika nzomvesa sono kwambiri kusiyana ndi kale ndemumve fundo iti panga play kawiri kuti mwina kambe kausimva ungoimvesera clip imeneyi anayamba fotokoza zija tinazona mu mene timaona kuti Babylon wako, right? Mene timaona series yati ya Babylon wako tinaona nawo tino amafotokoza makapoza amene ali magays. Tinaona ya Jonathan, David, tinaona ya Naomi ndi Ruth, kuna zinthu zabosa. So TD Jakes akulalika somwe zija, right? So tingomvesera kuti akuti chani. Ruth turns to Naomi and says, as the Lord, I shall not leave thee. She makes a statement to this woman that sounds somewhere in between poetry, intimacy, and borders on lesbianism. People don't even know how to explain what Ruth said to Naomi. It makes them uncomfortable. They're afraid to talk about it. They don't want to teach on it. Same thing with David and Jonathan. Whenever same-sex relationships get too close, people don't even know what to say. So, akuti Rute anamuza Naomi kuti no ndikhala nanu zimaoneka kuti nonzama lesbian anthu kafusa makanika kufotokoza, right? Ndakufotokoza za David ndi ndani? Ali David ndi Jonathan anati no miyo yawo inali yolumikizana zimene zikuoneseratu kunatu. So iyo panopa akufotokoza no zomwe ziyata maziona mavesi ajamana Babylon wagwa kuti zipeza ku Babylon zija ndi zimene TD Jakes yaurani akulalika no tsopano, right? So pala zibusa ena amene akulalika makamaka pa TikTok. Busa uyu nava chisoni mene anthu anabwera ndi zimene anafotokoza abusa ali ku right kwanga wina anganapanga paste mavesiyo ndi Matthew chapter 19, okay? So komana papa afotokozana kuti ati Yesu sanabwere kuzasosa ena aliyese, sanabwere kuzanyoza ena aliyese. Ndete nkupanga prayer kuti chani. Extend radical hospitality, period. Jesus did not say one single word of condemnation about anyone based on sexual orientation or gender identity. In fact, Jesus did not say a single word condemning folks. Right, so anthu akuti no Yesu sanabwere kusasana ndi magays, right? So munthu akapereka statement ngati imeneyo funso limene inofuna tisate nayo tizimufunsa okay ndi munthu anazoti chani. For example, Yesu sanayankhulepo china chilichonse pa nkhani ya mafoni. Yesu sanayankhulepo nkhani yense pa nkhani ya nuclear bomb, right? Yesu sanayankhulepo kena kalikonse pa nkhani ya chani tinoti chani ya Facebook, ya TikTok, right? Yesu sanayankhulepo kena yense pa nkhani za pornography, okay? So munthu anazoti chani mwanivesa wenewe. So anthu amene amabwera kuti no Yesu sanayankhulepo chakuti kenako amabwera no ndi mfundo zawo nonse, kana yako ndo kwafusa okay ndiye muthanda zoti chani ngati Yesu anayankhulepo ndeta akugwizana nazo nkhanizo, right? Tendo ndi Yesu anakambako chani pa nkhani imene Yohane 3:17 to 18. Yesu kodi akuti chani? Pakuti Mulungu sanatuma mwana wake kudziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi iye. So Mulungu sanatumiza Yesu zaweruzani. Yesu akufotokoza Nikodimo verse lina chani wokhulupirira Yesu aweruzidwa, wosakhulupirira aweruzidwa kale ngakhale tsopano chifukwa sanakhulupirire dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. So munthu amene sanakhulupirire waweruzidwa kale fatino waziyika yekha kumbali yopanda chipulumutso, right? So Yesu amafotokoza zimene zizi, yeah? Tipitizeni Matthew 19 verse 4 ndi 5 atino ndipo iye anayankha nati kodi simunawerenga kuti iye amene analenga anthu pachiyambi analenga iye mwamuna ndi mkazi, nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatikana ndi mkazi wake ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. So Yesu pofotokoza zawo kwati anagwiritsa ntchito Genesis chapter 1 ndi 2 wanjinena ukwati imene Yesu Khristu amauvomereza ndi kwati pakati pa mwamuna ndi chani ndi mkazi. Anda amene akuyankhulawa ndi Ayuda amavesa kale nkhani za homosexuality foti zinepo kale ku Deuteronomy, Leviticus, malamulo osamaziwa, right? So Yesu pofotokoza zawo kwati anangopanga affirm kusindika kwambiri nkhani ya chani nyemba kati pa kwati pamuna ndi chani ndi mkazi. So nkhani iyo ndi yabosa. Tendo ne wina uyu ndi mzimayi amene akufotokoza ma trans people, ma transgender ndi amene amabada amuna koma amava kuti iyo ndi akazi ndi amakasintha ziwalo zawo, ina asasintha ziwalo zawo
wakhabe waoneka wamuna koma amapanga zinenso ngati wamkazi. Ena amabada amuna amanati aine ndi wakazi. Aina amakasintha ziwalo zawo, ena aisa amakasintha ziwalo zawo kumana amapanga zinenso ngati yani iwo ndi mamuna. So anthu awa akunati munthu ukakhala ndiwe gay umabada choncho. Ma LGBT manena kuti munthu umabada wa gay, umabada wa transgender, umabada wa non-binary, umabada ngati wa LGBT, right? Ono nkhani ikundonena kuti nkhani ndiona tikapita kuchanuka, tikapita ku science sana pange proof gene kuti nthupimo chimene chimapangisa munthu wa gay chilimo palibe, right? Anapanga proof kuti munthu mapezeka chimene chimapangisa munthu akhale wamuna kapena wamkazi, sex, right? Chimene chimapangisa ine nkhaye munthu wakuda ndi ma genes anga, right? Chimapangisa mzungu akhale mzungu atha kuchipeza ndi ma genes zonsezo zimapangidwa mu cell ma genes, right? Koma chimene chimapangisa munthu wa gay ndi lesbian, munthu ubimo sana chipeza. So mwanjira ina anthu akufotoza kuti munthu umabada wa trans, umabada wa gay. So ngati umabada wa gay, nkhani imene amafuna azifotoza nzatino sungathe kumusintha munthu kuti achoke ku gay abwere kuchani ku heterosexual. Heterosexual mamuna ndi chani ni mkazi. Imene amafuna apange fighting zimene zotino chimene ndi chilengedwe ya munthuyo. So amafuna zipanga fighting mulungu analenga anthu choncho. So ngati munthu analenga anthu kuti akhale ma gay kapena lesbian, ndi anthu ndi chibadwidwe yawo sangasinthe chimozimozi ino ngati munabada amuna mukhabe achani mwanafundo imene kukhalira. So akufotoza Are there trans people in the Bible? Yeah. Does it say they're going to hell? No. Jesus actually lifts up genderqueer people as model disciples. Really? Yeah. Matthew 19:12. There are eunuchs who are born that way. So, Are there trans people in the Bible? Yeah. Does it say they're going to hell? No. Jesus actually lifts up genderqueer people as model disciples. Really? Yeah. Matthew 19:12. There are eunuchs who are born that way, some who are made eunuchs by others, and some who will become eunuchs for the sake of the kingdom of heaven. And eunuchs are castrated men? Short answer, yes. But being a eunuch is not the same as being trans. Trans can mean a lot of things, but here's how this passage affirms genderqueer, trans, gender nonconforming, and intersex people. Go on. First, it says some people are born eunuchs. Jesus affirms there can be more than just male or female at birth. Then Jesus says some will become eunuchs for the sake of the kingdom of heaven. In other words, some people who are assigned male at birth will later choose a different gender identification as part of their work of following God. Couldn't it be symbolic? I thought this was about priests being celibate. Priests didn't have to be celibate until the 1100s. Also, a lot of eunuchs could and did still have sexual relationships. They just couldn't procreate. Weren't they also outcast? Yes, while some eunuchs had high-power jobs in the royal courts, they also faced a lot of discrimination. So it's notable when a Christian Philip runs into an Ethiopian eunuch along the road, and the eunuch says, "What is there to prevent me from being baptized?" Philip doesn't say, "Well, you can't be a Christian because you don't fit the gender binary." Philip stops the chariot, goes down to the water, and baptizes them. So if people don't fit the binary, whether they're born that way or they even choose that later in life, they're cool with Jesus. They're not just cool with him, they're celebrated as models of discipleship. Yeah. This is the perfect example of what it means to be a bad reader. So munthu amene akuwerenga Mateyu 19 verse 12 says that no Yesu akunena kuti anthu amabadwa transsexual, right? So tiwerenge ni nkhani kaneko ndikuwerenga context kodi nkhani kuchokera kuti nkhani kupita kuti ngati sitingamvese chimene ndeteno chinense sichimveka yayi. Tiwonene Mateyu 19 verse 4 and 5. Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenge kuti iye amene adalenga anthu pachiyamba anawalenga iwo amuna ndi mkazi. So Afarisi abwera kwa Yesu ndi funso. So nthawi ya Yesu sizinali zinthu zachilendo. Ukakhala ndiwe mphunzitsi kapena ndiwe rabbi umapangidwa confront. So anthu amene anabwera kwa Yesu ndi mafunso ndimene angachitira nthawi imeneyo. Nthawi yawoyo ndakumfunsa Yesu funso kuti ndizoyenera kuti munthu azisiya mkazi wake. Pachifukwa china icho sindeso akuyankha nati no pachiyambi Mulungu analenga mwamuna ndi chani ndi mkazi. So mwanjira ina chengedwe cha munthu ndi mwamuna ndi mkazi, right? Verse 5 aliyana nati chifukwa chaichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amayi ake nazaphatikana ndi mkazi wake ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. So Yesu anati no awiriwo adzakhala thupi ngati limodzi, right? Mwamuna ndi mkazi. So kupanga quote Genesis 1 ndi 2. Tiyatizeni verse 7. Iwo ananena kwa iye nanga chifukwa ninji Mose analamulira kupatsa kalata ya chilekano ndi kunchosa. 8.
iye ananena kwa iwo, chifukwa cha kuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchosa akazi anu, koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. So Yesu akunati iyayi iniyotu nkhani yoti anthu azitha makwati azitha zilekana ni nkhani nena kuti inuyo pachiyambipo sizinali choncho, mwaifati mitima yanu ndiyoyipa, vuto ndi inuyo, vuto si Mulungu. Pachiyambi sizinali bwanji, sizinali chomwecho. So Yesu akufotokoza ndithu mwapaderadera nati no pachiyambi sizinali bwanji, sizinali choncho. So Yesu apanga affirm doctrine yake pa nkhani ya ukwati, akipanga affirm Genesis chapter 2 kuti no chimene wabwesa munthu wina asachichose 9 ndipo ine ndinena kwa inu. So Yesu akufotokoza aliyense amene achosa mkazi wake osakhala chifukwa cha chigololo nadza kwatira wina achita chigololo, ndipo iye amene akwatira ochosedwayo achitanso chigololo. So akuti no chifukwa chothesera banja ndi nkhani ya chigololo chokha. So Yesu akufotokoza yonje. Now mumve zimene ophunzira akubwera. Ophunzira verse 10, ophunzira ananena kwa iye, ngati mlandu wa mtundu wa munthu ndi mkazi wake ndi otero sikuli bwino kukwatira. So ophunzira ngati mlandu uli chonje ndi sikubwino urani ukwatira. Ife anati no ubanja likangotha osataifa ya chigololo iwe ukakwatiranso chuchitika ndi chani? Chuchitika nchona no ngati ina ali moyo iwe wakakwatiranso ifate panali mavuto ena kumasinkhana ya chigololo chuchitika nchani? Ukakwatiranso wachita chigololo, winenso wachita chigololo. Ndetu kuza amene Bible makambera za anthu ochita chigololo sakadzala wafumu achani wa Mulungu. So anthuwa chuchitika nchani? Chuchitika nchinena kuti anthuwa afika ponena kuti akubuza Yesu mmene zili choncho ndi bwino osarani osakwatira. Mwaona amenepe verse 7 nkhani yapitiriza pomwe anati kwa iwo onse sangathe kulandira chonena ichi koma kwa iwo omwe chapatsidwa. So Yesu ati nonse amene angalandire ichi koma kwa iwo okhawo chomwe chakwatani wapatsidwa. Right 12 akuti no pakuti pali osabala amene anabada otere mimba ya amawo, ndipo pali osabala anawafuula anthu, ndipo pali osabala amene anadzifula okha chifukwa cha ufumu wakumwamba. Amene angathe kulandira ichi achilandire. Yesu adalitsa ana. So tikamakamba za ma unique ndi anthu ofuula. So Yesu afuza kuti pali nthena anabada otere mimba ya amawo. Na anabada chotere mimba ya amawo kuthanzo chani? Tikanga pa verse 11 atino koma iye anati kwa iwo onse sangathe kulandira chonena ichi koma kwa iwo chapatsidwa. Tikapeza mwambamo ophunzira ananena kuti chani? Ophunzira ananena naye ngati mlandu wa munthu ndi mkazi wake uti wotere kuli bwino osakwatira. So nkhani yako ndino ophunzira ngati nkhani yake ili imene ndi bwino osakwatira. Ifano ukangothamanga ndi upanga ukwati ndikulekana pazifosa zosiyana ndi imene aneneramu ndio kuchita chigololo. Munthu amene akwatiranso kokoso akachitanso chigololo, right? Ndio ophunzira nkhani ndi youma bwino osakwatira. Ndiye sakuti no sosa amene angachita ndi ichichi ndakufotokoza verse 12 kufotokoza nkoti chani? Pali ena anabadwa otere mimba ya ama otere chani? Anthu amene sangakwatira. Ndipo pali osabala anawafuula anthu. Now ma uniques amakhala anthu ofuulidwa. Tikamakamba za unique anali munthu amene ngati nzibambo amamuchosa ndete mipira, right? Ndete samadusa mpubati. Unaona? Komanso amakhala munthu otino ndetino amachosa ziwale sinufuna kutukwana mwanu nkhani muthu andivese amango achosa ma testicles manjirena, right? Wafuula ngati mapangira mbuzi ichi timangochosa ndeti ma testicles. Kumano nkhani ndinena kuti tikamakamba kufuula ndete munthu jasamadusanso mupibati, right? Amakula ndikhala munthu wojincha ngati bwene ali salili mano munthu yesangathe kubereka, right? So anthu amene ngati tikambaka za puberty munthu andivesa ndikuthandiza yani sinofuna ndilo kwambiri. Komano nkhani ndinena kuti no anthu amakhala namagwira ntchito ku nyumba ya chifumu. Ndipo chifukwa chimenechi pamakhala chipezera anthu amene atha kugwirira mwina mkazi wa mfumu kapena ana ake, right? Kapena wangana chibwezi. So amafuula kuti azigwira ntchito nyumba ya ya chifumu. Mwaona? So anthu amene amafuulidwa ndi nani? Ndi anthu ali achichepere. Amakhala anthu afuula ndoti amakhala ngati ma uniques, right? So Yesu adino pala anthu ena amene ali obada. So ma uniques nthawi zimene samakwatira amakhala anthu kuti no alibenso zilakolako za zimene zozo, right? So Yesu adino pala anthu ena anabadwa choncho mimba mwawo, right? Ndipo pali osabala anawafuula anthu manjitena pala anthu ena ndono anachita ufuulidwa anasanduka unique ena amasanduka ma uniques fada agwira ku nkhondo, right? Ndipo pali
osabala amene anazifula okha ngati mene ali Paulo kuti no anali member wa Sanhedrin kuti ukhale member wa Sanhedrin mafunika khale ndi munthu wokwatira. Paulo anali member wa Sanhedrin koma noti tikapitiza msogolo msiru ukambapo samakambapo za ukwati wake ndipo Paulo amayenda kwambiri right andikaona bwino atino ndipo pali osabala amene anazifula okha. So ngati Paulo in symbolic terms Paulo anakhanga azifula yekha sanakwatireso amangofalisa chani uthenga akuti anazifula okha chifukwa chafuma kumwamba. So tikamakamba za ma transgender na munthu amene abada amuna koma naye akuganiza ndi wamkazi ndipo ife imenecho amakasintha ziwalo zake mandipesanepe apapa nkhani mukambiri apapa si nkhani imeneyo yayi. Nkhani imene ukambira apapa ndi nkhani ya ukwati. So Yesu amafotokoza nayo kuti no pala anthu ena anabada monga ngati ma eunuchs right. Munaona kwa anthu ena akati kuyambira chibadire mpaka kukula mpaka kukamba samafuna kupanga chibwezi safuna kupanga china chilichonse right. So Yesu ati pala anthu ena anabada otene ndipo pala anthu ena anabadwa otino anachita kufudwa ndi ndani ndi anthu right. Tikamakamba za za anthu amene amagwirirana amabaya amankhwalena ake amene amapanga ka straight right. Pamene amapanga zimenezo paka lero amathawa kupanga ka straight ndipo pali ena osabala amene anazifula okha amene anali Paulo. So nkhani ili apa ndi nkhani ena kuti Yesu amene atino mphaso imene yona atino ndikuli bwino osakwatira atino sosa amene angandire chani chonena chimene chichi manifesonepe Paulo so pepani Yesu amayankha ophunzira ndi atino mukunena choona inde koma sosa amene angandire ichi pali magulu osiyanasiyana pala anthu ena atino iwo amene anabadira alibe kufuna kuti akwatire kulowa mbanja 1 2 pala anthu ena atino iwo anachita fuluda ndi anthu mu examples alero ndakamba zamajani ma sex offenders anthu amene amagwirira anazi bamba amabaya mankhwala opanga ka straight right. Even in amene ukakhala atino akugwirira ku Apolo mukapita kwa Apolo mukamasanduka ma eunuchs amakufuulani right. Ndipo pali osabala amene anazifula okha ngati amene achina Paulo ona atino sinthanazana ndatenga mpendo tuzifula koma nkhani atino anangozipanga yekhale ya ineyo basi ndiwalira chani uthenga basi right. So titaonana kuti no ndakuti amene angathe kulandira ichi achilandire Yesu kena kwanandalisana. So nkhani imene ikamba apate kaifesa bwinobwino ukamba nkhani za ukwati Yesu imene asimikiza chinena kuti no amene wakwatira ukatusadani usathe pambali pokha chani pachigololo basi ngati watha ndi chimozimozi munthu angokhala ngati iye ndi ota wofulidwa manjirana munthu chasakatani asakakwatireso ngati ukwati wake atha pasifo osakhuza yani chigololo munthu amene akapita asakatani asakakwatireso angokhala ngati chani osarani otani angokhala ngati wofulidwa right. So nkhani imene ndi imene kumana apa makosana ali yani apa ndeti zionesani ma transgender anthu amabada kuti no non-binary chanza mibi. So Yesu sakamba zimene zozoya wachita ngamba mamba kuti nomba chiyambi mulungu analenga mamuna ndi yani ndi mkazi right. So nkhani izi zovuta anyways ndioneni nkulu amene Yesu wina. Eve are the first humans. Who did Seth have sex with? Who? Seth, the remaining son of Adam and Eve. He had children. Who was the mother? Was he banging his sister or was he banging his mom? Well, I think that part was meant to be taken metaphorically. Oh, so the parts that you like you take literally, and the parts you don't like you say are metaphorical. Well, yeah, I guess. There's a better way of interpreting the Bible, friend. If we use our heads and our hearts when we try and understand the Bible, we can recognize that God's message is clear. Yeah, you're right. God's message is clear. Leviticus 18:22, and you shall not lie with a male as one lies with a female, it is an abomination. Leviticus 20 verse 13, if there is a man who lies with a male as those who lie with a woman, both of them have committed an abomination. Romans chapter 1 verse 26, for this reason God gave them over to dishonorable passions, for their females exchanged the natural function for that which is unnatural. And in the same way also the males abandoned the natural function of the female, and burned in their desire toward one another. Males with males, committing indecent acts and receiving in their own persons the due penalty for their error. Seems pretty. So tikaona bwino mu Bible kuja argument yake nana kuti no kodi Seth anakwatira ndani right. Tikaona Genesis 5 verse 4 ndi 5 anati no masiku ake Adamu atabala Seti anali zaka 500 ndipo anabala ana amuna ndi akazi right. 5 masiku ake anakhala ndi moyo Adamu anali zaka 504 kudza makumi atatu ndi anamwalira. So
kuluja mafuso noti set anakwatira mai ake kapena anakwatira sister ake. So tikaona bwino pachiyambipa Mulungu anazati anthu achulukana abani, right? Tona no set panaibeso anthu ena padzuko apa. So mwanjira ena set anakwatira sister ake, Kaini anakwatira sister ake. Pamene anthu amachuluka pafika nthawi ya Mose. Tikaona nthawi ya Mose pamene Mulungu anasati anthu asamakwatirani ma sisters okhaokha kapena brothers okhaokha. Kuno anthu amasakwatirane pachibale cho yandikana Mulungu amafuna uthando. Sefayani mukapita even kuchipatala muona nkhani yachani ya majinsi pamakhala genetic defects ambiri, right? So pachiyambipo Seti anakwatira chani sister wake. So nzimene akuthandiza papa. So kuluja amafuna azionesa ngati no pali chinayi cholakwika, right? Anyways, tipitizeni ndawapitiza nkuluja kufotoza nati no kulu ya makhani wa conversation amaziyankhulisa yekha m'mavideos. Ndawafotoza nawo kuti no kodi okay, God told us what gender means. Male and female, he created them. Oh, so we should get our sexual ethic from Adam and Eve. So, ukulu inayo akuti no Mulungu anatiuza ife kuli anthu awiri, mwamuna ndi chani ndi mkazi. Ndiyo yakuti okay, ndeti zitenga chikhulupiriro chathu kwa Adamu ndi Hava. Mwana nkhani yakuti no si Adamu ndi Hava amene no munthu ndi mwamuna ndi mkazi. Ndi Mulungu amene anakamba kuti chani. Genesis 2:18, 21-22. Yehova Mulungu ndipo anati sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndizampangira uthangira iye. Yehova Mulungu anamkonesa Adamu tulo tatikulu ndipo anagona ndipo anatengako nthiti yake imodzi natsikapo ndi mnofu pamalo pake. 12:22. Ndipo nthitiyo anayichosa Yehova Mulungu mwa Adamu anayipanga mkazi ndipo ananka naye kwa Adamu. So tikaona bwino nkhani ili apa ndinena kuti Mulungu ndi amene anampanga munthu inayo mkazi. Mulungu ndi amene anampanga munthu inayo chani mwamuna. Sizoti ndi Adamu amene anali ndeti ndi chani ndeti ndi mkazi ine ndi mwamuna. Iya ndi Mulungu amene anapanga ziti zimene sozo, right? So akususali ayi ikavekisikira kuti kama mwamuna tisatenge kwa Adamu ya. So anthu amatisangasa ifana out no amayankhula zambiri kumati za Bible ayi amatenga za munthu mwawo, right? So paliso mkulu ina uyu amene anayankhulanso zake. Alright, so mkulu uyu amanena kuti anthu ena amakonda kupanga quote Old Testament malamulo ososana ndi magay. Tendonene malamulo ena amene amakamba zina. So amene ati mumachita kusankha malamulo amene mutasankha. Mumasankha malamulo ososana magay, malamulo ena mawataya. Ndiye kuti ifeso tizisankhaso nafe. Ndiye tendonena kuti yani. Do you believe that the Bible is the inerrant, infallible Word of God? Good for you, super Christian. Ooh, sassy. The Bible says it, you believe it, that settles it. Awesome. That's very faithful of you. Hey, did you know that the book of Deuteronomy says that you are to take your stubborn and rebellious son into the center of the city and stone him to death? That's because the Bible is very pro-life, right? So I imagine since you don't pick cherries, that you're going to go to the Supreme Court and demand your religious freedom to kill children. Because you don't pick cherries, do you? So, mfondo yake ile hapa ndinena kuti amapanga quote verse yonena kuti manatno Bible ina mwana akakhala osamba osamvera mutenge muponya kuti kunja ndikumugenda ndokumupa. Ndiye akunati muona ndimupite ku Supreme Court izo musika auza Supreme Court muzitha uphana. Ono ndamanika munthu amene angakhalira osamvera oledzera amakhala mwana kapena munthu wosankhukambi. Tentoneni fundo ina imene ilipo. Tikaona malamulo 10 si malamulo okha amene Mulungu anapereka. Panali malamulo 10, panali malamulo azinsembe, panalinso malembo ndi maweruzo. So malamulo 10 ndi amene amafotokoza khalidwe la Mulungu. Malamulo azinsembe ndi amene amafotokozera ana Israeli makamaka za chipulumutso kuti Mulungu amene achimwa apereke nkhosa. Amaonesa nsembe zimene zimayambira Yesu Khristu. Malembo ndi malamulo osiyanasiyana amene amauza anthu akuti akhale anzeru. Mwanjira ina, for example, munthu akakhala ali ndi bala amafunika apite kwa ansembe akamuone kena kachokeko. Akazachita azabweso ansembe abweresepo. Akakhala apita ku chimbuzi akwirire. So panaiti malamulo osiyanasiyana ndi panali maweruzo anayi ngati no mapenalty kwa anthu amene aswa malamulo amafunika akhale ndi zilango. Anali anthu a Mulungu komabe anali ngati dziko. So amafunika akhale mmene malamulo owayendesera dziko lawolo. So tioneni lamulo imene akunena kuti no ife a Khristu sinafuna kuti isanchitire tioneni pa Deuteronomy 18 lesson mpaka 20 anati no
munthu akakhala naye mwana wa mwamuna wopulukira ndi wopikisana naye, osamvera mawu a atate wake kapena mawu a mayi ake, osamvera ankhale atamulanga, azimgwira atate wake ndi mayi wake ndi kutulukira naye kwa akulu a mudzi wake ndi ku chipata cha malo onse malo ake, ndipo anene kwa akulu a mudzi wake, mwana wathu wamwamuna uyu ngopulukira ndi wopikisana nafe, osamvera mawu athu, ndiye womwazamwaza ndi woledzera. So amawuza anthu amene atenge munthu amene wakanikiratu. So mwana ameneyo zotanga khema zaka zitatu ziwiri zitatu 10, right? Ni munthu oti akuganiza apanga chisankho cha iye mwini, akususana ndi makolo ake, right? Verse 29 pamene pamuna osamudzi wake amponye miyala kuti afe. Chotero muchonse choyipachi pakati panu, ndipo Israeli onse adzamva nadzaopa zakuyika wophedwa mompachika, right? Okay, so tikuona muli wina papa pali malamulo ena amakhala amati ma deterrence. Okay, tikuona muli muno muwerenga chipangano chonse chakale, pali pamene sindidziwa ngati munawerenga pamene nafufuza, sindikupeza pena aliponse pamene munthu analedzerana mtutusa panja ndikangenda, right? Lamulo limene ndi amati deterrent. Tikuona muno mwina watino ndipo Israeli yonse adzamva nadzaopa. Si lamulo limene linalipo kuti lilese mchitidwe umeneyo. Fali munthu amene akususana ndi makolo ake posachedwa ndi munthu amene atambe kususananso ndi atsogoleri a dziko, right? Atsogoleri a chipembedzo, munthu amene amamba kuba nyumba yake, amamba kuba muno mwana amene amakhala kena amamba kuba dzikolo. So inayi lamulo limene limakufunika kuti liyike chotchingira litsekereto chonsecho. Atino ndipo Israeli yonse adzamva nadzaopa zakuyika wophedwa mompachika. So nkhaniyo ndina kuti no anthu choyipa chimene chimafunika chichokeretu pakati pawo. Israeli kungomva lamuloli anthu osanaopa, ndipo zimene sizinachitike kale lonse mu Israeli. Tiona amene so lamulo linali ngati deterrent yokuti no anthu asachite chinthucho. Pali malamulo ena anthu amayika munena kuti no munthu wokumva chosatiracho sangachite mwina koma kungotani kungomvera. Unaona? So lamulo limene chilakeso ena ngati imeneyo, right? Komanso tikaonanso ambuye ndiye mzimuyo ndi ulalukire amene tatuluse muzamvetsa kwambiri za nkhani ya malamulo imene amayendera. Right, tipitirizeni. Mkulu amene ndi amene atafotokoza natino nkhani ya homosexuality si tchimo. Okay, so akuti chani itself is not bigoted out. No, it doesn't. The Bible does not say that homosexual acts are sinful. There are 6 verses in the Bible that people point to that they say condemn homosexuality or homosexual sex. But if you actually look at all 6 of those verses in their context, meaning read the verses around them, don't just pull one sentence out of the text, but understand the entirety of the argument being made or the actions being described, you will find that what's being described is nothing like loving, consensual, same-sex sexual relationships. I mean, I've already touched on this, so it seems like this is a bit of a repeat. So mkulu ameneyi mafotokoza anena kuti mkulu ya fotokoza anati no homosexuality si tchimo kuzera m'Bible. So mapitiriza kuyankhula kutenga mavesi amene timagwiritsa ntchito kuonesa kuti nkhani ndi tchimo, ndi amatenga mavesi ndi kumasusa kunati aifesi likuvesa ifatira kutenga vesi limozilo motenganeka nkhani yonse ili pamenepo nkhani isi imeneyo. Nkhani isi zoti mulungu amasusana ndi homosexuality yayi. Mulungu amasusana ndi ntchito umene umazungulira homosexuality. For example, panali ndithu macult kapena magulu anthu amene amapembedza mafano. Ndi akapembedza mafano amanga za homosexuality. So anatino mulungu amasusana ndi mafano kumene kwa munthu oti wakwatira ndi homosexuals ake, magays awiri, lesbian awiri, mulungu sasusana nazo amene afuna apange argue. So didn't fundo akuti. For instance, if you look at Leviticus chapter 18, verse 22, it says, "A man shall not lie with a man as with a woman, for this is an abomination." If you isolate that verse, take it out of its context, sure, it sounds like a broad condemnation of same-sex sexual relationships. But if you actually read the entire chapter, you'll find a different thing is being condemned. Leviticus 18, verses 1, 2, and 3 has God speaking to the people of Israel saying, "Do not be like the Egyptians or the Canaanites," 2 cultures that surrounded the Hebrew people in the ancient world. God is
saying, do not do the cultural and religious practices of the pagans and the Canaanites. And the verses all throughout chapter 18 refer to a bunch of strange practices that were done in pagan idolatrous context or in cultures that were sexually exploitative. Leviticus chapter 18, verse 22. This is what it says. Alright, so no Bible lijani. Okay, so tingomu vesera malize argument ake kae. God's used in the Hebrew Bible. The condemnation of Leviticus 18 verse 20 is of pagan idolatry, pagan ritual practices. So it would follow that Leviticus 18:22 also is a condemnation of a pagan ritual religious practice, not loving consensual same-sex relationships. Except in verse 21. So nkuluyi aonena kuti nkhani yaku ndionena kuti no mulungu amasusana ndi zachikunja usati homosexuality. Tiye ndionene mavesi odiyana. Leviticus 18 verse 1 2 3 21 22 toyenga mavesi osewa. Leviticus 18 verse 1 to 4 odiyana. Ndipo Yehova ananena ndi Mose nati, nanena ndi ana Israeli nuti, now ine ndine Yehova Mulungu wanu. Musachite monga mwa machitidwe a dziko la Igupto muja munakhalamo, musamachite monga mwa machitidwe a dziko la Kanaani kumene ndipita nanuko, ndi musamayenda malembo awo. So Mulungu awuzati musamachite monga la Igupto, musamachite monga la chani Akanaani. So yeah, unati okay zimene akulesazi zimene zimachitika ku Egypt ndikuti ndi Kanaani. So Mulungu akulesa homosexuality. Tionene verse 21 anati ndipo usamapereke ambumba yako wapitiriza ku moto chifukwa cha muleki, usamayipsa dzina la Mulungu wako, ine ndine Yehova. So tikaona bwino usayipereke ana ako ku moto. So apa achita kutchula Mulungu wa Moleki. Chapter 18 verse 21 akukamba za Mulungu wa Moleki. Chochitika njani? Usayiphe dzina la Mulungu wako. Kwa Moleki anthu amatani amapereka ana ako ku moto. Now verse 22 akufotokoza nkhani ina yayikulu. Usamagonana ndi mamuna monga amagonana ndi mkazi. Ichi nchonyansa. So akuchita kutchula homosexuality ndikufotokoza kuti ichi nchotani nchonyansa ichi. So emphasis yapa verse 22 sakufotokoza za milungu ina kapena kuti no iyayi apange chipembedzo mafano, koma nawo kukamba act ina imene Mulungu safuna anthu atani apange. So Mulungu akususana ndi machitidwe achikunja komanso akususananso ndi homosexuality imeneyo. Leviticus 20 verse 13 ili clear. Anati no, munthu akagonana ndi mamuna nzake monga amagonana ndi mkazi achita chonyansa osawiri, awaphe ndithu mwaza okhale pamutu pawo. So tikaona chipangano chakale monga limene lafotokoza kuti panali malembo ndi maweruzo amene Mulungu anayika. Patenali dziko naleseni makhala ndi maweruzo ake. Kuti no malembo athu nda awa peno kodi ndiye. So peno kodi ya Mulungu nayo ndi munthu asamagonene mamuna ndi mamuna nzake, right? Lembo lake ndilo liyani awaphe. Mwanjirena tionanati no munthu amapanga mchitidwe wa homosexuality lero sote tingalingemera kungenda kumene chimene chikachitike nchani munthuyo akamapanga homosexuality munthu yechera inge chani uzuma kwamba kutani ufa amakulekana ndi Mulungu kufika tuno chikhupi yake chose chitani chochokapo. So Mulungu amasusana ndi chonyansa chimene machitika. Chonyansa ndi choti yani mamuna agonane mwamuna nzake mongati amagonana chani ndi mkazi. Nkhani inali homosexuality. So tikapetanso ngakhale pa Roma chapter 1 verse 18 mpaka 21 amanati apapa nkhani yayikulu sosina limene Mulungu amangosusana ndi chani kapembedzedwe ka milungu. So tionene pamenepa Roma chapter 1 verse 18 mpaka 21 na kuti pakuti kwa Mulungu ochokera kumwamba uonekera pa chisapembedzo chonse ndi chosolongama cha anthu amene akanizika pansi chonadi chosalungama chawo. 19 chifukwa chodziwika cha Mulungu chaonekera mkati mwawo pakuti Mulungu anachiyendetsera kwa iwo. 20 pakuti chilengedwe dziko lapansi zaoneka bwino zosaoneka zake ndizo mphamvu yake yosatha ndi umulungu wake, popeza zazindikira ndi zinthu zosalengedwa kuti izo adzakhale opanda mawu akuweringula. 21 chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sanamchitira ulemu wakuyenerera Mulungu ndipo sanayamika, koma anakhala opanda pake m'maganizo awo ndipo unada mtima wawo osakhulupirira. So anthu akuzaza Mulungu, mawu Mulungu akwaziwa koma kuti sakufuna akhulupirire, right? Akususana naye ndi chitira chani mtima wa munthu umada. Now mtima wa munthu ukada amatani. 22 pakunena kuti alanzela naso anapusa. So chikusana chani verse 23
nasandutsa ulemerero wa Mulungu wosaoneka naufananiza ndi chifanizo cha munthu wonongeka ndi cha mbalame ndi cha nyama zoyendayenda ndi cha zokwawa. 24. So tikaona mwino anthuwa akuchotsa ulemerero wa Mulungu nawafaniza kwa zinthu za dziko lapansi. So pachifukwa chimenechi anthu akuti yayi anthu a Mulungu chimene akususana nacho ndi chani? Ndi kuti anthu amapembedza mafano. Verse 23. Tiyendani verse 25 yani. Kwa Mulungu anapereka iwo zilakolako za mtima yawo kuzonyasa kuchititsana matupi awo mwina ndi nzake za manyazi. So nongati Mulungu anasiya ndipo chifukwa chimenechi anthu anayamba kuipisana wina aliyense matupi awo. 25. Amene anasandutsa choonadi cha Mulungu chabodza anapembedza natumikira cholengedwa ndi kusiya olengayo ndiye wolemekezeka nthawi yosatha. Amen. 26. Chifukwa chake Mulungu anawapereka iwo ku zilakolako za manyazi pakuti angakhale akazi awo anasandutsa machitidwe awo achibadwidwe akhale machitidwe osayang'ana ndi chibadwidwe. So tikamana bwino mwino chibadwidwe cha mkazi pafunika akhale mwamuna ndi mkazi akhale pamodzi, right? Akazi awiri sangakhale pamodzi fano chilengedwe chinacho ndano pakhale mwamuna ndi mkazi akakhala pamodzi achulukana abalane, right? Komano chimenechi sichichitika. 27 I don't know. Ndipo chimodzimodzi amuna anasiya machitidwe achibadwidwe cha akazi natendesana ndi chilakolako chawo wina ndi nzake. Amuna okhaokha anachitana cha manyazi ndipo analandira mwa iwo okha mphotho yakuyenera kulakwa kwawo. So anthu awo amachita zinthu zonyansa pakati pa iwo okha. Tiyendani verse 31 akutiyana opanda nzeru. Tiyendani verse 32 amene tiyendani verse 31 opanda nzeru osasunga mapangano opanda chikondi chachibadwidwe opanda chifundo. 32 amene ngakhale adziwa kuweruza kwawo kwa Mulungu kuti iwo amene achita zotere ayenera imfa azichita iwo okha ndiponso avomerezana ndi iwo akuzichita. So Mulungu aona kuti Mulungu amazano anthu amene achita izi ayenera chani imfa. Tikapita ku chipangano chake lino anthu amene achita homosexuality ku Israel amenera chani imfa. So aona kuti osati okha amene achita chinthu chimene ayenera imfa komanso onse amene akuvomereza nawo chinthuchi akuyenera chani? Akuyenera imfa. Tikaona mwino Lot ndi mkazi wake akutuluka ku Sodom, right? Mkazi wake anatembenuka kuyang'ana kumbuyo chinamkwera chani? Imfa, right? Fire kuyang'ana kumbuyo amaonesa kuti iyeyo akuona kuti Sodom ija ndiye safunika kuti anachoke manje ena kugwirizana ndi zimene anthu akuchita. Tayamba kupanga series anthu ambiri zinanati ena sizimasangalatsa ena ati afu dziko lino lili mavuto ambiri kuti munkhazika apa nkhani chifukwa chani mona ziwanyasa, right? Mulungu akuti yani amene akuchita izi achita chonyansa, right? Koma osati amene akuchita okha komanso amene akutani akuvomereza ndi iwo. So iyi ndi video yathu imene ndimafuna tione nkhani tiyamano kuona video yosati imene ikhala title yake awiri mchifanizo cha Mulungu kena kuti yamano kuona mavideo amene atambe kuona ma solutions ankhani imeneyi. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni. Gawani video kwa anthu ena, muipange share, muipange subscribe nopanga like kuti anthu ena azithanso kuipezanso channel imene ndikuona ma video amene akuti moyo wawo ukapite patali. Gawaninso video kwa anthu amene akuvutika ndi homosexuality kuti Mulungu awasunthe ndi kuwafikitsa malo amene kulibe tchimo amene kuli kukera. Mulungu akudaliseni.